reka nanje mbike nkuko Christian bivuze sivyo none mwibaza ko ari ndewe yabaye wa gatanu aya ni hatari sa inde sa bararenze niwe yabaye wa gatanu wa gatanu yitwa izina ndagibagiye uwabaye wa gatanu yatahanye ikibanza ca gatanu yitwa Mfisumukiza Bonke. Abashimishwa Bonke kwereka imudakoma amashi koma amashi yemwe abanyamuronge murabaye desi hari abanyamuronge bagira kutaturana abafata akaboga uwabaye wa gatatu uwabaye wa kangahe wa kane twavuze wa kangahe abigize gira numva kumukobora kurikira twayire ku wa kangahe basubira wa kangahe tugeze ku wa kangahe wa gatatu wa kane cyangwa wa gatatu cyangwa wa kabiri nuko uwabaye wa kane afise amanota anganya n'uyo habuze amapercentage matoya afise 45 n'ibice 55 kwijana yitwa nde Mwimbura ko yitwa nde uzi gutrisha n'abarenga yitwa nde mwanyibonye yitwa nde muharure gatanu rimwe kane yitwa Tuwane Cedric amashimishwa Tuwane Cedric nuko yabaye wa kane Mira kuambia amashimishwa Tuwane Cedric yarose amahera miliyoni 2 n'amahera ngahe musome angahe miliyoni 2 n'ibihumbi amajana 5 tuameshe yuko ibimona ngaha bingana ivyo mwege mwatoye plus ivyo twebwe twatoye nuko Amini harageze yuko ubika hasigaye bangahe batatu twagiye Koli yaririmbye ngo ya jema vandirimba gutere na wengi au na wale kanyaga kuwa wa gatatu ni shaka mwe birangoye Mabesubira mu Koli kwa ya uwabaye wa gatatu ni Kaze Sustain amashimeshi Burari wajoyewe nuko hasigaye bangahe gahemu ibujumbura muri benshi mugakira kibuze ni musakutse abari hari hasigaye bangahe Kanyana canke n'igisuguru canke na Kanyana canke n'igisuguru canke na Kanyana kuri aya abashaka igisuguru gira burya turabe abashaka Kanyana gira burya turabe ubiriza itakuwa vigumu aya ushaka dutorende niyumvira yuko mwatoye nde nuko mutora nde canke jiri yatoye nde mvuga uwa mbere canke uwa kabiri canke uwa mbere abashaka uwa mbere gira gutya turabe abashaka tohera kuwa kabiri umviriza nitwavuga uwa kabiri uwa mbere acaboneka nitwavuga uwa mbere n'uwa kabiri acayimenya mushaka tuvuge nde uwa mbere abashaka uwa mbere koma kari utwumve abashaka uwa kabiri koma kari utwumve
reka tongere tubibutse kandi ibi muriko murabona ngaha vyavuye mu majwi y'iwanyu na cane cane hamwe na twebwe nka jiri ku vyabereye ngaha imbere y'amaso yanyu, sivyo none kugira ngaha turi kumwe begera imbere mu babone, begera imbere twarare, begera imbere turabe rero, turabe hagati y'akanyana n'igisuguru usumba uwundi. Kari uwike wabaye wa kabiri afise amanota 58 nabaneza 58 n'ibice 4 kwijana ivuye mu majwi mwamuhaye hamwe n'amanota twamuhaye. Ni Dusabe Eloi. Tetero iguru nyinshi ubwa mbere ku muziki twara umwigeme arashoboye cyane nashoboye. Miliyoni 45 ziratashe, ubukene buraheze, biciye mu kiyeri n'umuziki. Tetero Lorette, iri Tetero Lorette egal mwebwe mwatoye plus amanota twamuhaye. Nashaka gusaba abamizisye bashike ngaha imbere kugira ngo abanywanyi mwamutoye mushobore kumva indirimbo yiwe imwe gusa za kuba ririmbira mu kubashimira. Sinzi ingena za kubigenza, désolé. Sabe abamizisye bashike hano. Uyu yitwa Corida Magic, niwe yaba kocha mukomera amashimeshi. Mwabonye impano bafise ukubera ko yabakoceje. Murashaka kumva Tetero abaririmba kanya karirimbo kiwe kambere, sivyo? Abakunzi b'umuziki, abakunzi ba Primus, abakunzi ba Primusic, amashimeshi gira guca nuko duhamagare MC Sadiki. Yes, merci beaucoup Christian. Mliweza kuona kwa vitu ni vikali kabisa kwa siku ya leo. Leka sababu merci kaduze gocha tugire murakoze cyane. Imana igwezagire mama, Imana igwezagire cyane. Genda mukore rero na mwebwe mu mwaka uza, sivyo? Inabidi mwaka ujao nao uweze kupekua, si sawa? Ili uweze kugift kitu kikali. Mama, uko sawa? Uko tayari? Haya, musicians wako tayari? Merci.